ntubona abalemi ali asitole chironi ntubuguleti ntubwata abana chisukuru na abamulema afumbaroro rasigati yaito bategemere tasi echaye yaito ntutaitiri rase echaye yaito tokonye abwo nabarimi bekemerie chae korase efactory ya Gyanchore abo bakwanire igoro yekemeri kyabo na ubonchuriria bogenderete ase barurekanire kugokiwa nemeremo eyo endrete goikiraniwa naba director babo engana batebire buna mbare no gosemerio konene kugochia konyora rigesarigia ekero yeponasi batokwanire buya nande kubwa mono muneri tangene kuri kibesa buya ototebiri nga imechano nabera abegati ya management onya ba kurira kibesa buya nabo tokonya kibesa chinke ototebi nga cha tokotorani eri ngiye ko rani tokonya kibesa chinke iko twago kigumono nga twatebu nga ba direct chitu ba pull up nduira na sibya chitu alengi chintanga ni chama ga twali mwakori twaichana paka bono lakini nago kiri nande nga kurwase ale sibe chaite kuri Mombasa chaite yorobo ne gabro kanya antu bagoteba bata tengune kuminyo ka nande achire iko ndu batoko semberi nga umwako uyo iga ntonyora liga sarigia gukwana na bararia maiga yigikaro kia rero nigo boigo bakwanira inchira efactory yiga yabete gekubeka omokya mono asukurwania oboibi bwechikiro kyabaremi kurwase chitundubari asaba director baito toko bakira ngambe yamana sengencho akara twarramegete buna baremi bachete bagatoretera chiratiri chire chingiya bagakwana management chigacha bono tubwato boni burobuya bwechaye yaito chiretiri cheito chi factory nabo ngoteba ngambia chirekero chiaringi bobe muno mulimi akara twachite ntwakurete tukareterwa magena aito go bekale 10 kg twakikisha ngere tirimbiere twamana gupime chaye yaito igo muno mulimi ntoisanegete ase chiretiri chiriagendete goiti chitundubari taganeriwo chireta ikiagera onye gakoretire tiri nande tigarete no mukarani oyo gupime chaye tigari yenchirengi ya yokurwanirira umulimi egere kemeriki gicha kenyare kwa kegotokonya muno mulimi ikiagera nandi kenyare kwa kegotokonya asimia keminge omweri oye ebarurekanire kuburia omwana siasa Jeremia Migosi oyo uganetie oboseneta bwa Nyamira utakorera oboremi bwechae echeche egento kirairire ogwatanikana nonyenkorwase abaremi siasa eria yatakire koretwa soboremi ama noyo minto Migosi tigatige goreta siasa asoka merieto giechae akamerieke gieto giechae na kige tokonyete muno muremi Gyanchore igorende etokomo sabana anya tabuga tia chendende agotebia bana inchi ba Nyamira bamachore bune seneta ori tigatige kuborie kero kyo ba seneta acha borie kero kyo ba director ikiara ba director na bwa batenene tamangana yo boremi amana mangane tirati Inko reporter getembe koreiga se factory ya Gyanchore egotoke meye wodi ya Bugichora West Mugirange county ya Nyamira Nchefa Tigad Kesemba